Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, añí yó bála así. Te aziya foila cúrur mazé añárar koumor hotá hoiyum. Kiyólla hoilé bicí zoruri ar bicí dorkar. Añára hámica Allattú dua magitám de uggúa gom lidar aibólla, gom héndilla koumor hédmot goré de héndilla uggúa insán Allaye dibolla añára magitám. Te ehón kempor mazé RCPR buli hoiyóre zibá uggúa tonzim asé, zibár mazé dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol asé, onora sinó de alem ulama mazé Mufti Zubair Enkele onora sinó. Yar baade dóro Mastor Dil Muhammod Enkele siniba. Te aziya hás gorí ibár loi kessú hotábattá hoiyí. Hoiyí de ere kessú buzí faijjí, koumor ham goré de yíanoré. Te ar íbar kessú bicí bicí video ókkol watch goijjí saiyí, íbar video ókkol YouTube ot, Facebook page or mazé uiththé de héntu saiyí. Éilla video uggúa onorálla añí nizor video mazé pec goijjí, onorá sai faribá. Yar baade híba ere option loiyóre hotá hoiyé, fañssán option loiyóre, fañssán point eriya. Ek lombor mazé hére kempor mazé nas gan, Rohingyaye ziín goré nas gan eriya, Indur torika. Híin no gorón, culture ibáre bodoli ferón. Héndilla hoiyé, yar baade ar dui lombor mazé ere zuwa kéla, yían no kéla bolla mana goijjé. Ílla zuwa kéla ere nizor hóti óde yían hoiyé. Tin lombor mazé Malaysia mazé manúic ókkol no di feçón, yían hoiyé. Baade sair lombor mazé kempor mazé fitna fosad no gorón, yían hoiyé. Sair lombor mazé zaiyóre Mog bagilla sóru samana no di feçón. Te héndilla héndilla sairgán fañssán point loiyóre beci cúndor gorí hotágan buzái diyé, onorá buzí faribá. Te tolla hoómodde koumor ham goré de báiyain ókkol añára aziya bout deri ór saidde dekídde. Honódin nizor gaáttun foicá hóssa goríyóre koumor ham no goré. Koumolla ham no goré. Koumor fiçóttu loiyóre, koumor matárottú loiyóre, koumoré bicí háiyóre, héndilla goríyóre koumor ham goré. Añárar koumor lidar ókkol ziín asé, Yurop, Amerikar mazé asé de hás gorí ítara. Ítara Yurop, Amerikar mazé asé de ítara zendilla zendilla ham ókkol goijjé koumolla, koume zinhani bór háñtto nosól guzori zaileyó tarár namoré yad rakíbo, héndilla héndilla hótornak koumoré hóti goré de héndilla héndilla ham ókkol goijjé Yurop Amerika asé de ítara. Te ehón noiya gorí zettór mazé kempor mazé uggúa manúic uiththé. Íbar nam yar age añára positive, negative héndilla bout fúinni de asé. Toh hákikotor mazé híballa añí hotábattá hoói saiyí, ar híbar irit girit manúic asé de, ata hañsí manúic asé de, ín loi hotá hoói saiyí. Sai baade maincé híbar taarif gorédde asé de, híbar bodnam gorédde héndilla no dekí añí. Kiyólla íba kempor mazé aiccé aijja 6 mac, 8 mac foijjonto óigiyoi de. Aiyóre íba bout mehénnot goijjé, mehénnot goríyóre kempor mazé fitina fosad óde íbaré homaiyé. Ar kempor mazé dhahathi mahathi goré, mani maiyafuaindóre burai goré. Nizor koumottú asé toh ín, ín ínoré hom goríbolla kucíc gorér. Ar gorérও, ar gorérও. Éilla goijjé de asé. Mani homai félaiyé de asé, ar homaibólla kucíc gorédde asé. Te ehón already kempor mazé Amon buli hoiyóre bicí báiye de taarif goré. Ar bicí maincé hoó de kempor mazé, ehónor thaimor mazé completely cánti óigiyoi. Héndilla hoór. Te yían dekíyóre añára bicí kúci, bicí proud feel goijjí, ar bicí mani héndilla nizor koumolla ham goré de hér bútore dekíyóre bicí añí uggúa mani onorár sáñte así buli hoiyóre, sáñt diyum buli hoiyóre héndilla niyot goijjí ar hoiyí yó. Te tolla hoómodde nizor koumor ham goródde ói tákile, nizor koumoré honó ekkán direction, rasta deháidde ói tákile, nizor koumoré fáidagan goittó soódde ói tákile, nizor koumor luksanganoré, loksan óibo de hénnanoré ósi kabu gorí raká foribó. Te añí ehón ibáttun fúinni de, ibáye hoódde, nizor koumolla aziya 2-3 mac, 4, 5, 6 mac ham goijjé de hére, nizor koumolla híbaye Bangla thiañ 2-3 kuthi thiañ foijjonto héndilla hóssa goijjé en hoór. Koumottú ekkán foicá loiyé de nái hénkor. Te héndilla ói tákile Koumolla ibáye beci cúndor gorí ham gorér ar beci cúndor gorí koumor ham goré dé elaikka manúic ibá. Te ibáye edún thiañ gaattún nize baze hóssa gorí óre koumolla ham gorér engolí koumottún ibár cúkuriya adai gorá foribó. Ar íbar ata hañsé ziín niki moloi ókkol asé, iínottú aññí fúinni dé, ibá endila positive né niki negative né, ibáye hoódde yían, maincé hoódde yían sóiyi né nasóiyi, social media mazé maincé ibár bodnam goré. Te yiánor maáni ki? Endila hoi fusár goijjír ar. Hoódde social media mazé hodún endila hodún manúic asé dé, zendine nizor hái nizor loiyóre ar zonoré gák guwá dé endila hodún manúic asé. Yían sóiyi, onorá saiyó, giyawa ek zobanar mazé bóle uggúa Hindu, no Hindu no, uggúa Indiyar manúic. Íbattú honó dórom torom nái, honó dórmo tormo nái. Te íba zettór mazé ek zagattú áñçiyóre zargói, murattún áñçi zargói dé thaimor mazé íba dekédde lamar mazé uggúa maincé uggúa fattór sóida gorér. Amá, íba ki? Engori manúic íballá dol óiye, zaiyóre saádde, hóde fattór ibáre aññí hóde fuñzi de, ibáre mani de, ibáre bógoban mani de, en hoiyé. En hoiyér ar ibáye hoódde éilla de fattór añár eçé yó bicí asé. Tóile aññí zaiyóre aijja roti ere añár farar mazé, añár komitir mazé, añár eçé murá bútore ziín jongoli koum asé, indinore yían hoiyúm boi, yían goríyum boi. Te en hoiyóre íba ar uikká no za, yían loiyóre giyói. Zaiyóre íbaye eçé maincóre hoiyóre añára mari beggúne fattór íbare muite furi furi ore marer. Te ela ar din endila hodún bála manúic, bála insán, ziínor akol demak asé, íine zaiyóre zettór mazé ítarallá dol óiye, tuáñra kiyólla fattór íbare engila gorór. Te ebela íbaye history ín hoiyé. Te hoiyér ar hóde tui hóde golot rastar mazé aigiyós goi, golot rasta yían, yían sóiyi rasta no. Sóiyi rasta óilde uggúa Allah, uggúa Malik, uggúa Allah, uggúa Malik, uggúa Húda, uggúa Bógoban, zibáre Allah buli hoó. Te añára híbare andekár mazé Allarore biccác goríyore, nobirore biccác goríyore añára híbare mani di. Íbar torika, íbaye ziín hoiyé, iín mozin soli di. En hoiyér ar te ítara hoódde éilla niki, tóile etodin fán añára golot femit accílam de niki, golot rastat accílam de niki, en hoiyóre. Tará abar beggún manúic beggún hoçé aigiyói, Islam dórmor mazé aigiyói. Te yían yó añárar social media mazé manúic asé de endine, zendila niki uggúa fattór sóida gorédde manúic deikké de, íbar héndila dekíyore, íbar fokké hóñla gai gai táke de, WhatsApp group mazé, social media mazé. Te ítara hákikot zanibólla añárar dóil telifón mariyóre, hotá hoiyóre, cíñ cíñ hotá hoi, endila oinno oinno maincóttun tuaiyóre, loiyóre hóbor ókkol sóiyi né nasóiyi, positive né na, endila golot né. Yíanoré sek gorí saiyóre, hammánoré, sóiyi gánore, nizor koumor muúntu anonnán bicí zoruri en hoiyóre, ham goré de yíanoré hamor torikar mazé aní gorón yían añára báfi. Mogor eçé hodún social media mazé, WhatsApp group mazé, hodún manúic asé de, emmainga han haça bolotor dóil, nafainga bolotor dóil, emmainga zagói. Zibáre gom hoiyé, íbare ar zone, íbar ekkán hosúri dahá dile mottore eñte firiyóre gau gau gorí hoittaye gaille. Tetalla homodde yían honó koumor ham noó. Koumor ham hoóde yíanor mazé sek gorí saá foribó. Yar age age onoráre aññí zedún video mazé hoiyí, íin onorá kéyal gorí saiyó, híin goijjé dé étolla añára hoiyí dé. Mogor nogoittó buli añára hítarar bodnamó nogoittám, hítarar taarif goittám dé. Te yían yó ítarar ziín negative asé híndinore aññí muúntu ainní dé kiyólla, hítara zani faribán, ítara buzí faribán, ítara golot rastattú firiyóre sóiyi rastar mazé aiyóban. Te yían yó añárar koumottún eilla zoruri dé, zaiyóre sek goríyóre baár decót asé dé moócinottún social mediar maiddóme híbar loi contact gorí, rabta goríyóre, hotábattáre fusár gorí, endila interview loi, sóiyi ham gorédde né niki nagorédde yían saiyóre, yíanoré fáisala gorónnan zoruri. Étolla anda sanda ar uggúa maincóre gail deon yían zorurot nái, yían honó faida nái. Tétolla homodde onorá kéyal gorí soó, golot rastar mazé hondin asé en hoilé social mediar mazé asé dé manúic ín. Hás gorí WhatsApp group ot asé dé manúic ín, ar TikTok ot asé dé manúic ín. Ítara bilkúl goror rastar mazé, ítara honódin sóiyi rastat ai no faribó. Te tolla eddúr óile kafi, aziyar video aré añí cúndor gorí buzái faijjí buli acá gorí. Nizor koumor ham goródde tákile añára manúic íbaré support goríyum, íbaré théli loi zaiyum. Yían añárar zorurot, añárar ham, añára nizor bafottún miras faiyí fán gorí óre goríyum yíanoré. Te arekkán hotá óilde, añárar koume hoódde, añárar átiyar dóijje de group ziín asé, iíne fight goijjé. Sóiyi, tuáñra fight goijjó, osubida nái. Tuáñra fight goijjó de héndinor VDP tuáñra neela diba hoiyó, mogor neela aijjó no do. Te tuáñra fight goijjó de héndinor VDP tuáñra neela dogói, no dogói, iín añárattú honó zorurot nái. Kiyólla hoilé, tuáñra sóiyi ham gorór hoilé Allaye dekíbo, golot ham gorór hoilé Allaye dekíbo, misá hotá hoór hoilé Allaye dekíbo, Allaye fúnibo. Tuáñra zodi misá hotá hoi bokka zokkor gorí zodi nizor koumoré duka doór hoilé, kiyamotor maçor mazé ódde tuáñra dóra háiba de, añára dóra háiyum de. Te tolla koumor ham goró, sóiyi gán goró. Tuáñrattún sóru samana átiyaror gula bicí homi, endilla añí fúnni. Tuáñra age ziín tiañ foicá asé ín loi sóru samana kino, gula kino. Gula kiniyoré fight goródde ottór mazé eddin dudin fight goillé tuáñra boddac gorí faribá. Yá tuáñra 10 minit fight goríyoré duñri dágo foré, mura gola foré. Yá tuáñrattú gula fura zagói. Duruttu uggúa duwa gulail maitte giyé fán faikoré. Mariyoré buçur goríyoré dáiba goi. Yían honó fight no, yían honó larái no. Tor laráire laráir dóilla gorí, torika loiyóre gorí, torzo loi gorí, nizor koumor loiyóre ham goríyoré endilla gorí gorónnan bicí zoruri. Zoruri kafi, alhamdulillah, añí saidé añárar koume bála hamman gorók. Etolla aziyar video aré añí bicí lamba gorí goittó no sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.